ebong sei mohakarunik Tothagoto Arahat Sommok Sombuddhore bondona janang, porinirban oye porom pujjo Arahat Srabok Buddho sroddheyo Bonobhantere. Uposthit bhikkhugon, upasok upasikalok, tomar bekkuno suk ok, mongol ok, unnoti sribiddhi ok, ei ashirbad ebong kamona gurinei hoyekkan dhormo hoda hodung sangor. Buddho jekke baji eloni, ek somoy bhikkhugunore dagine hotte, "He bhikkhugon, diyen goro sere sokkor manje judi ikko boi dinei se thai, ei goranottun ei goranot honna paror, ba ei goranottun ei goranot honna somer, thik thik guri ta jikkuri diga pai, muiyo hotte siyo nijor bisuddho dibbo sokkoloi degonge. Ei manuchun moronor por hino hule, uccho hule, bujoj, dol, dol nei, sugoti durgoti bhumit jomadonne mui degongor." Upoman tumi hikkuri de so, iyot ekkan gor, iyot ekkan gor, te hotte. Moddhe judi ikko sokkor manje degede manje, te boi thai, te hamakkai digibo de hi, ei goranot honna somer, ei goranot honna somer. Buddho upoman hikkuri de tumi ekka so. Ei goro bidirettun honna nigiler, ei goro bidirettun honna nigiler. Judi sokkor manje degede manje boi thai di oi, te hamakkai hobor pebode umuge goro bidire somme nigille, sumuge goro bidire somme nigille. Thik enekke hotte mui aro ekko sokku degonge, sibe de dibbo sokku. Tumi do mone gorode bana ei sokku. Sokku dukko agon hobo pittimit. E? Sibe hoide dibbo sokku. Gyano sokku ekko age. Samo sokku, dibbo sokku, gyano sokku, samonto sokku. Bujoj? Samonto sokku name ekko age. Sibe do sorbogottor gyanore hoi. Samo sokku do bekkune degor. Ibe lok huddur porjonto dega jai. Kintu sorgo norokkan ei sokkuloi dega no jai. Sorgo norokkan ekmatro sande bile sei dibbo sokku boloi. Se dibbo sokku bo hokke oi? Hono ekko sadok dhyan gotte gotte bile choturtho dhyan lab gore. Ei siyottun te icche ole sorgot honna jar, norogot honna jar, te bile siyan dole sei pare de. Jemon amar dehor moddhe hoto jibanu agon, samo sogedi rini sele dega no jai. Sini to oswikar guri no pariba, dehor moddhe jibanu nei. Dehor moddhe jodi jibanu no thedo, eto pire diriyo no thedo. Hoda bichai goro. Ei jibanugun hokke dega jai? Ami othocho rokto habi, hiyetto rokto nigile, honodin siyot jibanu no digilong sogedi. Se roktoan jekke nejebak, hudu microscope-ot dinei sebakkoi. Kilbil, kilbil, kilbil gotton se jibanugun. Siyottun ani gelanne, ibile malaria jibanu, ibile typhoid jibanu, ibile hepatitis jibanu. Huttun nigile? Othocho se roktoan habi habi din dige toy loyo ami idi no digir roktono je jibanu agon. Ei dehor moddhe bile hoto kilbil kilbil gotton. Hitte bhat hebar agedi 2-3 minute agedi. 2-3 minute pore atto at sagonno attani dobatte nidde jage. Karon aro loge amar hoto jibanu pedo bidire somodon doi. Hoto krimi agon je dehor moddhe sob. Bare bidire bile osongkho jibanu ama loge agon hiye dui. Ei haborot o agon, haborot, haborot. Te hi degor tumi? Tui ure diba? Na, ama dehor moddhe hono jibanu nei. Iyen hole sotto obo? Ami no degi bilinei ure do di no parir. Jibanu nei. Othocho siye microscope-ot judi rini selo, tuiyo digibe, muiyo digim, muiyo digim. Beradon jibanugun. Adot dile degede ekkore de, bor bor guri dege se microscope-or maddhome. Ei je dibbo chokku pele de, microscope-ano sele jedi guri dege jibanugun, dibbo chokku loi rini sele de ekko manje digibo de, sorgot honna jar, norgot honna pore loi. Hi pap ole sugoti, hi punyo ole, hi pap, hi punyo ole sugoti jar, hi pap ole durgoti pore loi. Hitte de dol ecche goi, hitte dol nei ecche goi. Hitte guribo hule ecche, hitte doni hule ecche. Ekanto bhabe te dibbo chokku loi mohone degongor hotte. Buddho hotte. Hono hono sotto hotte. Ei manob logot. Hiyedi pap gotton, muiyedi pap gotton, mone mone pap gotton. Mitte dristi, mitte dristi hamani gotton. Bhikkhu songhore goba soba gotton. Sigune moronor por ekanto norogot potte mui degongor. Ta sijjogunore dagine hotte, ibe honna Buddho hotte. Jigun heyedi, muedi, mone mone pap gotton, mitte dristi, mitte dristi hamani gotton, ar bhikkhu songhore boga soga gotton, goba soba gotton. Ei iyun moronor por mui degongotte ekanto norogot nikke bodon. Ar je somosto sottogon heyedi, muedi, mone mone pap gotton, Bhikkhu songhore goppon. Bujoj? Mitte dristi, mitte dristi hamani gotton. Sigune morono por, emano boli jadonne degongor. Je somosto manuchun hiyedi moyedi mone mone pap gotton, bhikkhu songho goppon, mitte dristi, mitte dristi hamani gotton, morono por preto boli jadonne degongor. Hillo deger, dibbo sokko bolo degette. Bujoj? Hissu sele no dibi. Bujoj? Se dibbo sokko bolo te degette Buddho. Ta sijjo onore hotte. Je somosto sotto gunun, hiyedi pap nei, moyedi pap nei, mone mone pap nei. Bhikkhu songho no goppon. Sommok dristi, sommok dristi hamani gotton. Moronor por sorgo jadonne degongor. Sigun hun jadon sa? Je somosto sottogun, hiyedi, moyedi, mone mone pap nei. Sommok dristi, sommok dristi hamani gotton. Bhikkhu songho no goppon. Moronor por manuj ette degongor. Tohole manuj honna ejon ikkine, Buddho sposto bhabe suk hoi di. Manuj honna ejon, debo hule honna jai. Emano hule honna eje, norogot honna jai. Peredot honna jai. Siyen te dole dale di. Sposto bhabe degi di. Tomare tumi ebare nijo. Mone hone hudu jeba. Tumiyo horeba. Mui mone hudu jem, tui mone hudu jebe. To akkora judi dini jai tui ikko horbe. Tor judi hiyedi pap tai, moyedi pap tai, mone mone pap tai. Tole nischit prostut thak, noi tijjok, noi peret, noi norogot ja poribo tui. No jem, no jem hole jebe tui. Jelhanat hono Khaleda Zia jebar no jai. Je hintu somi diye goi. Ada no mare ta jelot thebo goi. Mana hojje de, hintu tara je boli, boli no de noi. Hitte honna boli goi? Ain, ain. Ain se ki kormo oi? Pabe, pabe. Pap judi no thedo, Khaleda Zia honna honna din tara boli no lakkon do. Khaleda Ziar pap age, ene boli no di. Manye honne dunye, na. Ebe dunye sumuk dunye noi, duj age. Hoi otito duj, hoi bortoman duj. Tar siye. Sohoje keu jelo hi no borton duj. Te no seneyo je peye. Tumi judi hode oi, mui hiyedi pap gurinei, moyedi pap gurinei, mone mone pap gurinei. Mui norogot puttung no sang. Rada ule jedung no sang. Emana ule jedung no sang. No seleyo, Khaleda dokke ja poribo. Bujoj? Khaleda dokke dekke je tomattun soba poribo, se jagana putti poribo. Te hiyedi moyedi mone mone pap guribi. Bhikkhu songhore sob somoy abul tabul hoda hoi guribi. Mitte dristi obe, mitte dristi hamani guribi. Tor honodin gom jagat jebar ju nei. Je no paribi. Te hiyedi hi pap goron hode hole? Hiyedi hi pap goron hode membaji? Poran bana maron, hiyedi. Poran jibo, poro jibon horon gorone hundi, hiyed berai. Prani hotta hoide ekmatro hiye loi. Prani hotta goronne kayik daraibe. Tarpore poro jinis jinis sur gorana, hiyed darai. Bebisar, por pagol. Ini hundi oi? Hiyed darai. Ja jibonot bebisar gosto obak, poro pagol obak, manjo jinis jur guriba, lub guriba, hotta kando jorito theba. Ta hiyen borbad, ta hiyen hoja, ta hiyen durgondo, oi je boisottun bai nigili. Gori jana tumi, poran mara mane de, durgolle por pagol ole, somajor ekkan durgondo nigile tar. Durgondo mane hi? Bodnam. Bodnam. Se somosto manuchun mane keui prosongsa no goron, punyoban. Se pap kormobo judi drishtotomo bedoniyo kormophol oi, ei jibonot te se sasti bhog gore. Jemon kichu kichu dega jai de, suri ek din no pole 10 din poron. Hai, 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 ek dinot puri puri saje pidi, pidi han. Ei je ole drishtotomo bedoniyo kormophol, sade sade pabor phol ek dagi pan, ek dagi deri guri pan. Te proshno age, song song sur gojje te pelo, mui te no pelung. Sur gotteyo sitto bak tai. Punyo gotteyo sitto bak tai, ene soman soman phol no oide. Tumi mone hocche bekkune ek somane sitto no goror, iyot ek somane phol no ebak hono di. Tomar ek dokke sil nei, ek dokke gyan nei, ek dokke sitto noi. Kichu kichu kormo goronne bile, ei jibonot paide kormo goron, se sitto bole gorle, ei jibonot tui pebe. Sur gor, hotta gor, ebong bebisar gor, ei jibonot tui pei jebe goi sibe. Ei jibon tore pune pune lorebo. Tumi jopati manuchun. Jigun manuj motton, thik tara sinikke guli hene motton ek dagi. Sani bani amolot hoto manuj majjon sigune. Bum bum guli hene jigun muri jeyon de. Hi or? Oi je prothom sitto bole ham gojje, prani hotta gorana pore, ta pabar pholo thei ei jibonot bhog guri peye. Ek dagi sik guri motton. Hotta gurinei tara hotta muri jadon doi. Ek dagi sur gurinei sade sade dora hadon. Jelot potton doi. Ei jade jabol. Ekde bebisar gosto guri, dora hini adamot bijer ojer. Bung bung pidi pidi tarare sasti dedon somajor moddhe. Ni logot togo phol noi. Kichu kichu phol tumi ei jibonot peba. Tai bole mone hocche jibe ei jibonot no pelung, jibe sarilung. Sibe bakki agede. Bagi ole tagi thai dogan dacche. Tagi thebe lagi thebo. Hune hune thede bose bagibo. Bujoj? Te sitte ei je bebisar kormo phol, ei jibonot protyokko phol bhog guriba. Nana dukko durdosa bhog goron, hosto pan ei jibonot. Te sitte ei iyanot ekkena songjoto obatte hoide Buddho. Heiyan pobitro har, hobaribo. Mor loge hotta noi hiye moddhe. Mor hiyedi mono sur noi. Mor hiyedi bebisar gosto noi. Te hobare ta heiyan pobitro. Dol hiye. Ei je dol hiyettun tumbai nigili jaiyon. Gom hiyettun tumbai nigile do. Hador hiyettun hidi. Harap bai nigili. Ei heiyan tumi hajoro guri paro, heiyanore tumi borado lage paro. Toma adot. Judi gom lagode heiyanore judi gom bhabe bebohar goro, ei heiyan manob jonmo hiyen, purbo jonmo punyor bole peyong, ei heiyan jate mo harap kamot no lagang. Ei heiyan do ekku buji jabogoi, guli jabogoi, muri jabogoi, puri jabogoi, se oi jabogoi. Baji thangode jate ei heiyan do mui kuham no gorong. Changma hoda jatte. Ei hiyanore mui kuham guribatte jonmo noi. Ei hiyan mui suham guri jem. Ei hiyan mui poro uar guri jem be. Porore hoti no gurim. Poro poran baje dim. Poro jinis sundo gurim. Por pagole no. Nesa no hebo. Ei ta hiyan pobitro hi. Ei muandoi hoccho baje dide hoda no hom. Mui diyo pap goron manchi. Eta hoda indi, eta hoda indi, dibak bacche hocche. Tara mojjo somporko do, sumi sumi guri dibo, o. Bejara dai ekkore piddi di, ek dai. Somajot enikke manuj jonmiyon. Ta hoda ba indi, ta hoda ba indi. Somporko to ekke ses guri di jebakkoi. Bhogoban Buddho ede iyen mor ekkan pap. Mor ekkan pap oyede, sottore mitte, mitte sottore sakki de uri soma somiti. Bolo na, dekkochchi, no degine dekkong, hiju bene pei. Degine hotte no degong, janine no janong, no janine janong. Ei somosto mitte sakki dena oide sangadik pap. Mijo hodar moddhe mijo hoda age. Ei mijo hoda bile omohodo pap oi, je mitte sakki don doi. Uju guri hoda gele, je mitte bakko dara oporor hoti oi, se bile sangadik pap oi de mijo hodar moddhe. Oneke do nijo jinisso mijo hoda hon. Holona gorot sola agonne? Nei. Holonattun tenga agonne? Nei. Se mijo hodani do haror hoti no or abar. Judi bo mitte hoi, hintu haror hoti no or. Bujoj? Hintu tui je mitte sakki dibe goi bisarot jene je dagibak tore. Dekkochchi, no degine oi de dekkong. Hiju buj pene tui buj pele. Degine hotte mui no degong, mitte sakki dile goi. Tar birat hoti oi gele goi se tui siyan doi. Se ekkan sakki darai tar onek loss puri pare. Ei joto tar hoti obo, toto tar pap pan obo. Sindi. Kintu nijo jinissani loi mijo hoda hole manjor hoti nei. Siyan pap pan hintu olpo. Tobuo ecche hoda, hille hoda, kintu obbes hoda ene, sedokke mijo hoda yo no hona. Nabile age di no parim. Udot dibar moton nei, hintu agon. Ar to jinis no dile tor hi otte? Ar to hitte to jinis mijo hoda hode? Hi? Ek dai nijo jinis do, nije sok pele pele mijo hoda honne. Bujoj? Ar mijo hoda no hole bile ki aro bebsa banijjo no sole me honde. Duniyar hono mijo hoda sara hono bebsa nei hor. Jai jotto mijo hoda hobari hor bante bebsa soto na. Me honde. Bhalo bhalo. Ek pola jora beja gele abar mijo hoda hobore hor. Je hono beja gele hotte, mijo hoda no hole ikke hotte no sole. Tumi siyonge mui mijo hoda no Changma mui sidolan dokke oye. Changma unor prai gore ore sidolan thai o. Sidolan no ole je son no lage o. Tole mijo hoda no siyonge sidolan dokke bari hamot lage ekkini. Tobe se mijo hoda hintu manjor unnoti no ole je ekka pap oi. Te siyan no ole hi oi? Ar na bile edok ole dim, no ole no dim. Lole lon, no lole nei. Te ei je honde, ei sudur budur ikke muliyon edokkon bili. Edok biji honde. Te edok ole, edok ole, edok ole dim. Ikke muli jiyonde dukku. Ek kori mijo hoda no ole otte mane bijiyo no pare. Ei je mitte bakko, iyen tomar hode hode hiyon nei. Akke hoi jatte. Akke hoi jabo, jadi bor mijo hoda hoi pariba tumi. Manuj jekke sigon sigon hun gotte gotte dangor hun guri paron de. Hotat guri ikko manye manuj hun guri no pare. Te jekke aste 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 sigon jinis happe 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 te jadi manuj hun guri paron de. Je hono jinis practice gotte gotte perfect oide, poripunota eje oide de. Ekdine noi. Ami dangor odi ekdine noi do. Bekko ette ette noi. Je hono jinis ette ijen dangor oi jebo oide. Te se mitte bakko ekkana tumi borjon goccho. Hocche ba jodi hoda ekkan no hoyo, arekkan hoda gorot, obo bade ujoba hon. Mogoda, sogoda, suddeng, muddeng, balokkani nigilan. Ja sunile manjer monot duk lage, sot no lage, gom no lage, hosto lage. Ei somosto bakkun Buddho mana gocche, no hobatte. Mui pappani dei dongotte, tumi do no dego. Tumi mone gorode ini pap noi. Na, jari no pariba. Jari no pariba ini, bagi obar bek. Aro ekde adamot bone boi, sudur budur hodani hoi hoi jebak, no lakke hodani, filmo gop, panoramayo gop, ei gop, sei gop didi belan pelandoi, din pelandoi. Iyeni hoide somprolap bakko. Somprolap bakko je pap. Jormo jormantor murukko onne se somprolap bakko. Hono gyan no debo de. Tui judi etara otara farok guri duoj, bhobo songsarot jonmele tomare manje farok guri dibak bili. Mane hitte beye beye farok obar hobor po. Ekde sele doro boro beye bune atto sene egottor di paron. Ekde hintu no paron. Tara farok goro, bone bone pit didi, ramatte one beye beye pit didi. Hobor po. Mane tara sit didi. Agonne bek pit didi. Hitte hobor po. Ei, tara hotte manuchchune farok guri donne manje. Kormo gojjone tara dikke farok guri dibar kormo. Tara je manje jonme jonme farok guri don, tarare manje farok guri don. Tui judi manjore rag utte kor goj, mogoda sogoda hodani hoj, bhobo songsarot jonme tui ekkana manje tui gom hoda suni nebe. To hana sot toma suni ekka hoda suni nebe tui. Tui manjore suni joi. Bujoj? Ar judi mitte bakko bhason goroj, tor noye noye guri durnam sori puribo de manje idu. Ekde honne mudo no goro. Ai mor hijeni ke sore porer. Oi no gore de hintu te de. Bo thana gana ngaitte nigilir. Sebe ago halo mijo hodar phole te mitte durnam mile pani di. Mitte bodnam nigile de to, gaga nigilibo de noye guri. Hoda mudo no goro. Hintu to gella bojor ini bagi hei gocche ni. Dogan dacche de thagi hobor no tu. Ei je gella bojor bagi eni diye dogan dacche thagi thagi loi di. Bujoj? Mitte bakko anji te diye no hona. Ar manjore milon mulok hoda hona, mitte bakko no hona, sotto hoda hona. Gyan jukto hoda hona. Je hoda hole somajor, dejor, jador, bekkunor mongol oi. Ei sende gyan gorbo hoda. Ei dikke hoda hobale ta muan pobitro mu. Muan ta dol. Tumba nile te ajettun. Gom hoda hole siyongeni, bekkune hoj pan tumi siyo. Muan no siyonge mui bajiyo pare, muriyo pare. Muan ekdige jom, ekdige gom. Selungi. Ei muane sorgot odi pare, norokot odi pare. Ei heyane sorgot odi pare, norokot odi pare. Buddho do degedi. Heyedi, muedi, mone mone hoyede hintu pap pani age. Heyan judi gom ole, muan judi gom oi, monan judi tar gom oi, te sorgot nibo. Heyan judi gom oi, tole muano gom, monano gom. Sorgogami obo. Manuj obo goi. Tumi hene manuj eccho obo roni. Otit jonmo sini ekkena elo hine. Manuj ebaccho de. Heyedi punyo elo, muedi punyo elo, mone mone punyo gojje ekkena. Je je biddut bed gojje, ta seni ke uccho hule uccho bongso jomiyo goi. Samanyo gojjo hene, bole bole third division-e pass oye tomar. Ino bek third division macchuri hulle. Ino third division dhora bole bole pass oi. 33, 34, 35, 36 e pass guri jonne de. Ile oile jomiyo ni de. Oi boro boro montri raja daibo first division yone de. Raja babu dai bor bor montri un koti koti un di first division piyoni tara. Dego sale dol, sompotti sale uttom dhon, sompotti obab nei, man somman, probab protipotti. Tara senikke ham guri icchon, tara senikke piyoni diye. Tara first division pass gocchon, raja babu. Sana, tar ongo pottongo yo dol. Sompotti obab nei, bidde sikke obab nei, sob khetre poripunno. Iya, tar senikke ham guri icche ago halot. Ei je tumi itte no pelo, te haju itte no pelo jiyeni. Pap punyo jodi no thedo, thobat hitte odo, ikke jatte proshno. Jogodor moddhe jodi pap punyo no thedo, thobat hitte ikke odo manjor moddhe. Nole bekkune ek dokke olong. Ei, bekkune ek dokke obar hoda. Pap punyo thobat age hene, dokkano thobat, sompottiyo thobat, gyano thobat, heyo thobat, bekkani thobat amar tomar moddhe. Haron sona tumi, bekkune ekkan goro ni tumi. Ikkun jebar porai, ek dagi mot tani bekkun. Igo onusthanot ecche, ek dagi tani bekkun jebar sade sade. Belle dibore bobakkoi. Toi, dinnobo tar kormobo dol no gelo goi. Belle opunno oi jebo, opuron oi jebo tar. Hajom guri belle oi hiya no. Tole tar gotibo, tomar gotibo loi hono milibo? No milibo. Honodin ek no obo tomar gotibo. ek jagat no jebo. Ei je, ei iyan songjoto tenei, muan songjoto tenei, mone mone songjoto goro. Mone mone hi? Onek manuj agon toma somajor moddhe bujoj. Pholona dhon sompottini jaga jominani lub goronde. Henekke pholona dhonani, pholona boiyani, pholona jagani ekka mui pedung, mui pedung. Mone mone ebile jolpona, kolpona, porikolpona gore. Hene atmosat guribo, sob somoi se sinte loi thai. Buddho hoide siyan monor ekkan pap. Poro sompottiyani lub gorana siyan pap. Porore hingse gorana siyan ekkan pap, ekkan motto, dugot potto, bipodot potto, toledi potto, mone mone kamona guri done gai. Ei siyan monor ekkan pap. Arekta honne, porokal nei, punojonmo nei, sorgo norok nei, pap punyo phol nei, bek mole sej, bek idu, bek idu honne. Honna dikke goi, mone mone mitte dristi hon. Ei monor pap. Tinan judi pap thai, monodiyo pap, eidiyo pap, muidiyo pap, molle ar bedana judi pap. Hudu ja puribo goi? Morono por peredot, norongot, othoba emano huli. Ikke toma manuccho baji thaode, hosno jotte. Te judi heyedi pap guri thai, muidi pap guri thai, mone mone pap guri thai, ekanto bhabe pojjo ikke bedola moja gurinei se jagat. Rehai no hebo. Iya, kormottun keu map nei. Tumi hali loi dini ora siyottun. Jodi heyedi pap thai tha, muidi pap thai, mone mone pap thai, erokkon te norongot, othoba emano hule jeye, othoba preto atta oye goi. Ei daniyo jinissani se jagat ar posedo oi noi. Jodi peredor moddhe hono karone porodotto buji pered oi oi, tao jane olpo pabi un janne, bej pabi une porodotto buji pered oi nuaron. Ekkena motte motte jana duk tittulo jana moron. Ha, jaga an bere jangor, bui an bere jangor, mokko sip bucche, hobo sip bucche, tenga bodi sip guri ucche. E sigune porodotto buji pered oi noi, bej pabi un olo. Otik pabi un, odukke peredot jebakke. Jiun jiyot dan dile no pai, senekke pera janne oti pabi un. Ui heyedi, muidi mone mone pap gorone di unde. Motte motte hotat guri ekdagi dudu di. Tenga un bele jangor. Jagan manye hono lobang ni. Buiyan hono manye lobang ni. Enekke jodi lubo jitto loi muri jai oi, peret oide peret. Ei sibere te ei danani dile mukto oi jabo oide. Emon ole gele ekkon ikke do huguro jonmo lobar sujug nei. Suguro jonmot oi jei pare. Sabo jonmot, bengo jonmot, pitti jonmot, sabo rogo jonmot, majo pedot, puro, puro ne boda. Ini je hono ekko jatit ekkon jei pare ta. Hamakkai judi tijjogot gele goi. Ar judi norogot pore goi diye, igan tobe sija hadon doi, duk padon doi, hosto padon doi. Gorokke bonnuo bodonne agedi ui jomo jugo indi. Mone no oye uri bodon, bujoj. Bejeri mone no oye boje binei, beranattun ecche Indrel heye. Indrel heye sai, mori giye goi. Hem, hem moronar poredi, sidu sekkene ui ikko gaja pedo, gaja, gaja. Uponoma nanam no de, dangor bo. Gaja ude de sibe. Sibe e bude bai, Krishna Bhagavattun boni jane, sadon na Krishna bol dai bon no de. Gola buri buri jibo de. Ei sibere, se one sekke gaja pedo. I, duna ma bore. Te gaja pai, nana kanda hoda hoi. Te ta dujiyon, pijora. Ei gorokke bonno mojje hudu jiye, gaja bottun hosno gotton do. Gaja bo hoide, te ikke do telo guriyo sija halo. Tara juda jadilo, jadilo, jadilo gudadon. Je jalo, jalo jadile, telo guriyo te goda sijadon, te degette. Gaja bo degette. Degon do tara Buddho, tara je debeda do. Gaja mane do debeda. Ei tattun bijo goron, te uttoran de. Sije halloi. Karon Buddho hoyede, Bonobhante hoyede, attohotta gorle dui goti. Noi norok, noi peret, onyo jagat nei. Te gelen beda, gelen beda. Oi, kono noni abo pohu. Te sunye siyen. Gaja bo hodan sunye sunoi. Moidu jeye. Moidu jeye pujo gorode bhante, attohotta guri molle hudu jang. Te age se age din no hoi. Te mu Bonobhante to suna diye de, Bonobhante desona pa diye de. Manuj attohotta guri molle norogot jan, notoba pedo hule jan. O bhante, ottole mile loi hor. Ei je gorokke bonno hor bhante mojje, u gaja bottun bidire gocche udi hor. Ikke bidire agunot sije halo, helo horiye. De, de, baja dondo hor, baja dondo. micche hoda hon de. Te bicche gojje de. Gelen dada. Bujoj, taro sonde olode. Se iye bo hodan. Gada bo loi mile ni no mile. Mane gada bo hodan ebong Buddho hodan mile ni no mile. Te siyot thiye guri. Bhante hoide iyen doi. Tore dega diye de mille. Ei je ekku judi norokot polle goi, se manuchchore tomar ei dane rokke no guribo. Emano hule gele ei dane rokke no guribo. Se ek prokar predottun boro buji peret bade onyo peredot gele ei dano phol rokke no guribo. Manuj ele tar ei dano phol no lagibo. Ekkon pedo bidire agoi sidu jado noi. Debo hule gele yo oti suge thai. Ei dano phol no lage. Ei, hitte guri dena sale. Hospai dotte. Ai indi geleyo no pai, undi geleyo no pai. Ai dukkone hi borbad. Gorana hi? Hi dorkar? Hi? Mo hobang ne bitte di jani jure. Te atte agedi sodde Bonobhante dai atte bile hoi. Atte thakurum pale gorana hoi bili. Sodde Bonobhante dai atte bode. Bhante motun desona sunyong ai. Ama atte bile hoi mitte di elo hoi. Atte otte thakurum atte pale gorana. Thale o duniya no ole o duniya hoi bile de. Atte bode. Sodde Bonobhante atte bu. Mitte di elo de bili. Atte otte thakurum pale gorana. Te amade hoi di. I palle yo udunye hoi bile, no palle yo udunye. A oi do. I dega yo no jai, palle udunye, no palle udunye dena o. Age din eri kodinge oro gorana. Sadharon mitte dicche sobi diye de. He. Tomar geti dhormo ekkan agede hi? Ei getibo hoyto se jagat do je pare. Judi Borodotta buji pere doi oi. Jeda dagode hoto paleye, dangor gocche, sompotti diye jot kitti hoto hiju guri dilo te. Tara judi guri no do, tumi ekanto okritoggo oba. Jeda dagode tomare hi guri no de ho. Tara posaba une. Tomatte ekkene upohar no gore. Hoda hoda. Ei je kritoggota siger iyen. Te judi Borodotta buji pere dole yo pelo goi, ar no pele yo, tare kritoggota siger gorana. Amar punyo ar ona. Sobcheye labhoban onde bile ei mujungot theyegun. Jara bile onusthanot ejon, sigun bile sobcheye labhoban onde. Muri jiye bujibe fifty peyo pare, no peyo pare. Judi Borodotta buji pere doi pelo goi, ar no gole te pelo goi noi. Ekmatro bile ei gorot jara mujungot onusthanot than, sigune bile ekmatro ei punyo bhaggan muju loge loge pan. Tumi age loyo, loloi de pani dali bada jeyo muli. Tumi jeyo. Age hintu tumi laboban oyo. Bhikkhu songhore dan dinei age tumi punyo an loyo. Ta hoide idang bo yetana moto sukhita hontu ñātayo. Ei punyo an mo geti pratno tene sugi odo, sugi odo guri bang gailo de. Te judi hebar jagat thai, sada tai beni hei, tar bek utpotti oi jebo judu. Ashirbad guri jam sugi o, sugi o hoi jam de. Judi tara se dugotto mukto jam doi. Te tomar judi ikko manje bonduri thoi, bonditto judi tore ikko mukto gore goi, tui tare henikke ashirbad guribe hode. Obosso huji guri ho, bei, tor ekka dirgo ayu ok, tor ekka mongol ok, tor ekka suk ok, tor darai mui mukto heyong. Iyen hamakkai hoba tumiyo. Ei prettuneyo, preto hule janar sade sade ek kona bhat no jome bili, ek pota pani nei, habor subor nei, ghor bari nei. Pret, mudi dukko, ei village member o je hojje hoide sibo. Bujoj? Toma somajje de? Noi. Te hoide bili, je no hai mod, te no sine sorgo pot, hoi bili. Je gore bile te punyo, te je paide bile sunyo. Te je bile bor budi bolo, jare sine. Mojje re more loi diye, kere do atta uni. Etare dol lagar, otare dol lagar, etare dum dam, otare budum badam, more te bote. E? TV sagele ekhoda sojai, soja, soja, se soba dana de, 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 bhante, iye bhante. Sona hani iyen, indi pottan uguredi soba dana. Ekka moto guri duyon de. Uju soja je hor bhante, soja je, soja je, soja je, bele TV sagette. Wah, piccheni anye gudum goran dekko de. Piccheni gudum, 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 gudum gore songramon gore ude udi. Ar soran dege jadon, ui obanno soran billole gade ide, sora, sora, toi gade ide. Je haboran uron, se Rupayon ebo age, Rupayon, Rupayon. Gire jodi Rupayon ebo age. Majhane accident oye gari loi, motte huro jibiyo. Dei gojje sibere, haboran ure ude, hotte bande haboran tani nejai di ormo. Ucche haboran uri ene godi, sangete jeyonne sibo. Hi bicche nw olode manuj. Manuj ikko Borodotta buji pere dage buji nei. Ei ibe oide ta Borodotta buji pere. Ei je jagatta jonmiye godi. Bohu bhikkhure dan ani dilak, Borodotta bhikkhu, hoyekko milinei dan guri dilak. Nei, Buddho noi. Sobore nei ai, habor nei, ghor nei, hana nei, dana nei, agon. Ekka dan guri de ta mokkore. Sobore nei ai, dol lagai, sobore nei ai, dol lagai. Sekke dale de mui gelung, Bimol loi sekke sorobon elo. Jene jei tuktak jinis dan guri dilak, Sekke dino do ono siboro no elo tar. Hissu nei hol lungi silum don nei igun. Ajen lungi silum ami uri dong na. Silum don, lungi don, roje ekkana i don de. Te pani bodol don hoyekko, bhat habeyon, tuktak jinis matto. Hatte onusthan ona bek tenga horoj gocchon. Mane prothom saptahe guri ama jinikke horoj guri paron. Ditiyo barot thikke no paron, bejja te no paron. Iya, prothom ijebe tara bekkune goman guribar san sigon. Jede ekka bol pore goi. Bujhoj? Ta prothom prothom ijebe mane tenga puje bohut ureyon. Nei no jinis, nei mane jeni kenno ano mane je ketton poti don. Hintu parotto bikkune jiyon do jiyo. Ta bole aro bappa mai mane binoy biri mane je bikku ama bone bere bikkun boji. Mane kan gocchon no muje no aro. Hintu punyoan no pai. He gela, oi Dursuri. Hudu, ikko Parbotto bhikkhu sibeyo gonai di. He sibe hudu gelak. Accha, hitte no pelak, punyoan pije olakkoi. Te siyot bile ikko nange bhikkhu elode. Mane naman bhikkhu, hame bhikkhu noi. Punyoan oye hintu te no pai. Arokko bhikkhure gom bhikkhure dan dide puribo tomar. Olode bili. Te lungono moi di. Hidicche gurinei de. O, bhante hoide amar kene otto satto nei ar, bej dan guri no paribong. Tuktak gurinei bhat khaibong, ei. Te se gurinei jeinei jei, ei sidinnettun duri ar budum bodam nei, somono nei, hissu bejalo nei ar. Te duottun mukto oye uri. Te sidi eta se hatto ani do oha pani puron oye uri. Bhat jeye, pani jeye, habor jeye. Song somon oye, te ar bejal no guribo ar. Tattun bhat nei, pani nei, habor nei. Hitte do bejal gora jade, bikke gora jonde. Dor lagana noi. Bikke gora jonde. Gorib manuj bikke goronde. Haoye mane bikke goron. Debo bule gele tattun maga no ebo. Bujoj? Ei tara doi jebe te obab, obab. Gorot tagode heye, icche motot heye. Nei, icche odi no jiye goi. Icche he no parar. So, tumi ikke bhat kor, bhat korani mane diye, pani thakle pani hor, habar mone hor, hara uribar hor, gorot tumi bela sori hor. Pede to bhat tagole pebe goi, no pebe wa. Ekkena guri agun bajile, oma, oma, hoda, hoda. So, sen norogot agun, dine dine, mas ke mas, bojor ke bojor, lokkho lokkho agun sijon nodi hoto hosto padon, to no motton. Jotokkone pap sai na, totokkon no moron. So, samanyo agun bajile tumi hosto po. Ekkena gorom hole no aro sojjo oi. Norogor agun. Janye pattor dido ta, ek second hoile sep juli jai. Baba. Ikko bhikkhu, mane bhabona guritte gotte gyan dam noi, gorot jebar saide. Te ta guru thakur je hi gojje? Iye uri uri gaj pura bajedi. Thaja gaj. Balukko thaja gaj pure uri hoide aguno dora hor. Ei dorebar sai thaja gajtun no doron, dorebar sai thaja gajtun no doron. Gorot jebar mon oyede, habar pelebar. Te ta guru thakur je hor oye, ikke gele tar dukko mukti tar bada oi jebo goi. Te tare iri no dibatte, tare dagabatte tai gojje ekkan kosol nigilei. Jeda gajot dora bajede de. Soto chesta gore, jeda gajcho dori no pare. Te hi gojje, ta guru thakur je tolettun, obosito nogottun ekkena guri agun ujil nigilei. Sat sat ses. Nimide sat oi gelo, juli gelo oi. Enikke norok potte sat, te holo. Ei norokkanot jebede sat. Naki songsarot jebede sat. Songsarot bana mane ei norokkanot jana. Te moran thep guri ule peri. Te puro bojilo rene dugottun sara peye. Semanyo agun matro, tar sen semanyo nigire dede oi je norogottun ekkena gurinei. Se gaj chat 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 diye goi. Ei je norogot dukko, aguno jontrona, bhog gotton noi papi uni. Ei siyan te degebar siyade. Songsarot gele pappani puribegoi, ei dukkanot puribar sombhabona age. Puribegoi. Buji parinei ar monan no purei ar. Bujoj? Te tomar to ekkena aum bajile hoda hudi, oma oma hoda hoda. Ikku di mono no porse jagat porogoi. Lokkho lokkho koti koti bojor porjonto tha no puribogoi. Tha puribogoi. Dorani no doro siyeni. Ini bicche goro no goro, iyen sotto. Bujoj? Ei sokkulo tumi no diba. Ei sokkulo ami no digi ai. Hintu Buddho dekke dibbo sokku loi. Ekdagi dego tumi emano jonoman so. Bana se jonoman se je gyan unnoti goro. Kugurune, gurune, sagolune. Joro biji biji achu hadon. Se bakkune hoto pani mari mari hadon. Emano jibonot hono suk nei so. Hi dukko tontona hurun, haba hadon okto ele. Sagolun okto ette beja hadon. Sugurun mela ele se. Mela ele dibe gottona ranga. E? Boro jabo je eba sagolun gottona ranga. Kurban eba gurun suk gottona ranga. Hi dukko okal ba mittu tara ortho. No atton hoi, no atton soi. Ha, emon bhabe bani bani ton se guru. Indi no aron indi jei, no aron indi jei. Amolor hakkon ek ek guri thele hoto hosto pa jai. Heye gurei manuj ole, o ekka sulatte ekkana indi thani dida. Iye somosse de, ekka indi thengan bad thani dun kapor dida. Gurun no atton, hoi no atton, so imanun. Emon je hosto, emon je dukko bhog gotton imano jonmo. Ini sele dege. Ekmatro manuj olede ekka suk bhog guribar aja thai, debota olede suk bhog guribar aja thai. Te manuj judi ebar so, ar judi debo hule jebar so, heye pappan bondo goro, muo pappan bondo goro, mono pappan bondo goro. Bhikkhu songho no goppo, mitte dristi no oyo, mitte dristi hamani no goccho. Sommok dristi ham, iyen olode sommok dristi ham. Je hame tore, ei hale ubale suk dibo. Iyen olode sommok dristi ham. Bujoj? Ar na ole iye obosta harap age. Ekhono somoy age. Tomare mui songket dongor. Uttor dokinottun ebare iye gontai 60 kilometer bege. Domkaso ojoro agajo baj deba borak puri pare. Hoino de nei, apoba bittune hi honne? উত্তর দক্ষিণ পূর্ব দিক থেকে ঘন্টায় সর্বোচ্চ 80 কিলোমিটার বেগে দমকা সহ ঝোড়ো হাওয়া বয়ে যেতে পারে। সেই সঙ্গে বৃষ্টি ও বজ্রপাতের সম্ভাবনা রয়েছে। এসব এলাকার ছোট ছোট নৌযানগুলোকে সাবধানে চলাচল করতে বলা হয়েছে। মংলা সমুদ্র বন্দরকে 3 নম্বর নৌ হুঁশিয়ারি সতর্কতা সংকেত। সমুদ্র বন্দরকে 4 নম্বর নৌ হুঁশিয়ারি সতর্কতা সংকেত দেখে যেতে বলা হয়েছে। Ek gai guribak, sigon sigon tolorani guribo somudro bogole thandi. Bajibar lai de. Te jigun majkhane than bek, o se dondi. Bojor bojor jene botton odi hitte. Jara maj dhora jan, redu ekkan thai. Hokke hobor ho. Hobor hona sede jara sojak hon tara edan doi. No moron. Hintu jeun ham hiyeli guri than de, bekkun sagorot ari jan doji. Bojor bojor hobor hon tara dukko nigoj oyon jele. Hintu jigun sotorko tara buruk buruk kuro tolo edan doi. Ei tomare hotte jigun sotorko theba, hulo tolo deba, bajiba. Orthat debo hule jeba, mane hule jeba. Ar jodi sotorkota songe tena pore yo, ham hiyeli guri thago, sagorot baji jeba, moriba. Orthat tijjogot ja poribo, ferogot ja poribo, norogot tule ja poribo, to no je, no je mone to ja poribo. Ikke tomattun siddhanto lo, tumi hudu jeba. Naki ar ode ode jebagoi, manuj, naki sogot jeba, naki norokkan agunot thebagoi, naki bade bane habore duk, ferodo hule jebagoi, naki emano gulo ene haba heba gisa oibe. Guru dhormo loiya haba hana, sugro dhormo loiya haba hana. O prani matte gottore nang obore di. Harai haba hadonne tumi so. Didi hoyek lokko huro haba hadon Bangladeshot. Sara bisshot judi ami jog guri, doinik koto koti prani motton. Sara bisshot. Bana Bangladeshot huro, sugor, guru, ei somosto ije guri so hudukko prani motton. Tumi no degotte. Tangada mangso de, de dagat gele, na sohorot gele, se kosai hanani. E? Ami bana Bangladesh chani je gurite, Bharot hudu jiye, Pakistan hudu jiye, biswo jedokkani rastro age kom besi prani no motton. Se prani un toma adamottun hoi gune de. Toma adamo manuchunottun o. Hoi gun motton. Te manuj sele dibe gurinei o. Prani sele ogonno guri no pori. Habor pole jadon noi. Pabe jonmo ottonni pabe. Bujoj? Ta sitte tumi kormo phol bicche gojjo iye, punorjonmo bicche gojjo, nole thogiba. Mui no thogim. Je bicche nole te thoge de. Mui bicche nole mui thogim, mui bicche nole mui no thogim. Mor porokal age, mor punorjonmo age. Pap gole papor phol pai, punyo gole punyo phol age. Tumi de de bicche guri paribo, he sommok dristi oye de. Ei mitte dristi bacchine bicche no goron de. Ei sitte hadon, poran bola matton, sur gotton, por pagolli odon, mijoda hodon, mot hei pagolami gotton. Ei sini guri guri obayot potton dui. Sek gore bade, sek gore bade ekkore. Ponchosil lo pale no parle, aja no gojjo, manuj emboi, bujoj? Ponchosil lo pale no parle, aja no gojjo, debo hule jemboi, yen ek ek sobak. Je Ponchosil pale pare, te aja guri pare, mui manuj jem, debo hule jem. Jara siloban, tara dui goti, debota ebong manei. Jara dussil, tara ode ei sari upai. Pret, norok, tijjok, osur. Tes, jabori doi. Hi no jode? Se, tude sotorko guri de. Se, sotorko guri de. Uttor doinottun hukke loi ei jade, bujeran de. Mot bodol no aror iri. Hi hobo ar tomar iyo? Hajei, ei je mot bodollo motte motte tomar idu dudi pare gi, bujoj? Ei sibe idu dudile jai. Aro Juera ilu iyan ekkena diba. Mot heye mot bodol diba. Kosai uni hottan diba. Pol pagolli na pol pagolli ham diba. Delibak sai, puribak kore toledi. Motte motte jebo hintu siyen. Ikke siyonge mui nokol guri paribi, motte siyon nokol guri no paribi ar. Ikke jodo manjottun nokol goro na keno? Oh, hono jone no dego, iyan gotte. Kintu thik oi motte siyen tor monot udibo. Tui nokol paj gurile hono lam nei. Interview gele de hobor di. Tui nokol paj na asol paj. Here certificate, tenga dibi ani degoi. BA pass certificate. Hintu jekke interview-t jebe, tar se certificate-or hono mullo nei ar. Dora hele goi. Bek nokol. Ei, ikke manuje hobor no padon nei ai. Sibot pani gorotte. Aha, keu no di na. Mittu somoy thik thik tor si video dibe. Dora hebo interview. Porikke jekke harap obo. Hem no guri. Ei porikke, sei porikke mui honge. Motte siye ja porikke bo dol obo, tare jalon dol. Ajol porikke obo, motte siye porikke bo. Hone hi gom porikke dibale, e tare jalo dol oi di siyong. Sil palene molle, dan gurine molle, tare jalo dol. Dussil guri huri guri molle, tare jalo noi di. Dol nei. Ei, ikke tomattun jal hone hone ikke porikke dol gole, jal dol obo. Porikke harap ole, jal harap obo. Tomattun hoda porikke hone hone ikke diba. First division sai, naki second division, naki third division, naki fail. First division nai. Monge ekko first division ta dol aro de. First division rajkul ai. Rajkule jormo. Kotipoti manjor jormo. Obab nei manjor jormo de first division. Second division ode sitte ekka sagori bola manjor jormo. Oi oi. Hana dana obab nei. Hintu raja dokke noi. Second division. Ei third division igun dora jabo de. Hile hile jun jormiyo jun de. Rasta ghat harap, ette duk, jade duk. Ei, in third division ecche de tumi, honoro ma odi ayo. Gelle odoro porikke third division, tiyo di ai bujoj. Ei first division no na second division no. Amar second division thana dorkar to bode. Uccho kul, uccho bongso jormo nai. Dhoni kul, dhoni bongso de. Sesti kule jade dora jabo di ai siyan. De tal bhalo oye bujoj. Te sitte ini ole giti dhormo palon. Nije punyo lab, bhikkhu songho bol dan, ebong preto pujo ai. Ibere hoide pret pujo. Pret pujo. Ar ekko olode pet pujo. Pujo dibi. Pret pujo, pet pujo. Pret pujo ebong pet pujor moddhe parthokko hi? Hole pret pujo olode jiyen bhikkhu songho mane dan dokkine guri don. Ama petto jodi muri jei, tare do ule jai, ei dano phol te hokkoi. Ende pret pujo. Pet pujo hokke hebar okto guri june gonne. Ei je ode pet pujo. Thik hebar okto guri bujede. Hebar okto guri jibe ede sibe hoide idi pet pujo. Ar jiyen dananot tai sibe hi hoide? Preto pujo. Je onusthanot milegi te preto pujo gora ecche, te onusthanan bad dinei bana hebar okto eje, siyot pet pujo gora ecche. Te je di prokar pujo guriye tangede. Yo bekkun preto pujo noi. Hati hoj peye iyun. Tumi muri jiye pore hoj peye matto degatte jiun iyot agon. Iya, ibe jeda damade hoto hiju upokar gojje. Ami tare ekka upokar guri na, judi dugotte thai di oi. Tumi hati upokari. Jibe ha ejer, sibe upokari noi. Sibe petto pujo ete, petto, petto. E petto do goro do buji pare. E benne pujo, dibicche pujo, binne no pujo di pettore. Te e pret pujo bekkere guri paro. No paribe de no. Pret pujo hokke ete thik nei. Somoy o, somoy o lage iyen ode. Hoi maje, hoi bojore ebo pret pujo ar. Hintu pret pujo bole ecche bojor ke bojor gura guri or. Ei, te sibe no bujile hi or sidinni? Te di age, dubo pujo oi. Pret pujo guribe, pet pujo guribe. Dubo pujo. Ei, thik age, petto no pujile ene, ar preto pujo yo elo. Mane punyo no pele, hana no pele. Ei, sigun lab oide. Ekdige punyo yo pelungoi, obor dige hana yo pelungoi. Preto pujo yo olo, pet pujo yo olo. Ei, tomare degatte upokari prani ai de. Orthat manuj mole tumi hana anot noi bana. Tumi jebade ei onusthananot, ei onusthanot miliba oide. Tare upokar guribatte. Hati upokari ode sigun. Hintu onusthanot no milinei tui oi ek dagi hebar okto loi bakke. Ei jinu de, he pet pujo gora ebakke sete. Sabodan, pet pujo hoite sabdan. Amare hoide mo. Pet pujo korbe na, pet pujo korben. Obo ye labo di ai de. Mane bajji? 11ta? Oye de o. Obo, na aro ho. Ei jao, ei Buddho murti dan, Songho dan, Ostobikkha dan, nana boitte dan gurinei, tomar je punyo oye, muri jiye getibo jodi preto ule thai, ei punyo phole nije tham thai du phai. Ebong tumi jara baji ago, tomaro bekkuno suk ok, mongol ok, unnoti sribiddhi ok, ei ashirbad dinei di mor desona sej guri dilung.